ท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อทางกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปก็กำลังต้องวางแผนกันอย่างหนักนะคะเพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียโดยเฉพาะการนำเข้าก๊าซธรรมชาติซึ่งที่ผ่านมายุโรปต้องพึ่งพารัสเซียเป็นหลักในช่วงเวลานี้ยุโรปก็พยายามที่จะหาทางออกในหลายๆรูปแบบและเตรียมที่จะระดมเงินทุนไม่ต่ำกว่า 800,000 ล้านยูโรนะคะเพื่อเน้นไปที่การพัฒนาพลังงานทางเลือกพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมสำหรับอนาคตอย่างยั่งยืนด้วยค่ะสหภาพยุโรปประกาศแผนการฉุกเฉินที่เรียกว่าประหยัดก๊าซเพื่อฤดูหนาวที่ปลอดภัยเพื่อเตรียมรับมือถ้ารัสเซียตัดการส่งก๊าซธรรมชาติไปยุโรปแผนนี้ตั้งเป้าหมายให้ 27 ประเทศสมาชิก EU ลดการใช้ก๊าซ 15% ระหว่างเดือนสิงหาคมปีนี้ไปถึงเดือนมีนาคมปีหน้าโดยพุ่งเป้าไปที่การลดการใช้งานโดยภาคธุรกิจและภาครัฐไม่ได้เน้นไปที่ครัวเรือนนี่คือการรับมือผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงจากสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อมานานเกือบ 5 เดือนเต็มในระยะยาวการใช้พลังงานหมุนเวียนและพลังงานสะอาดอาจจะเป็นทางออกสำหรับยุโรปแต่การเร่งเข้าสู่โลกสีเขียวต้องอาศัยการระดมทุนมหาศาลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ EU เห็นว่าน่าจะเพิ่มความร่วมมือกันได้โยฮันเนส ฮานกรรมาธิการยุโรปด้านการงบประมาณและการบริหารจัดการมาเยือน 4 ประเทศในอาเซียนคือสิงคโปร์มาเลเซียไทยและอินโดนีเซียเพื่อแสวงหาความร่วมมือในระยะยาวเพื่อการคลังที่ยั่งยืนสำหรับการเปลี่ยนผ่านสู่โลกสีเขียวฮันส์ให้สัมภาษณ์กับไทย PBS โดยระบุถึงปัญหาที่ทั้งยุโรปและเอเชียกำลังเผชิญร่วมกัน Well, the European Union member states have decided to help themselves to recover from the pandemic and to use this opportunity to become more resilient, to be more competitive, but at the same time pursuing our political priorities, and this is to address the climate change, to invest in the green transition and in digitalization. And for this, we have been tasked to raise up to 800 billion euro at the capital markets to finance this program, and this is why I'm here to invite Asian investors to invest in Europe. Why are Asian investors should be interested in this program by EU? From Southeast Asia, we see for the time being only a share of around 7% investors. And this is something I would like to change. Why? Because it's also in the interest of Asian investors, first to have a safe asset. The European Union is a AAA country. Investing in a euro-denominated bond means pushing also an alternative global currency, which in terms of risk sharing when it comes to exchange rates is something which I think is in the utmost interest of each financial manager. It must be quite challenging for Asian investors at the moment because, as we know, the global economy is on the verge of recession. And when we look at the economic shape of EU, it's not quite promising right now because of inflation, because of energy crisis. So how do you like to convince ASEAN or Asian investor that it's promising future in co-investing with EU? I mean, the European single market is by far the most attractive market in the world. 450 rather well-income citizens. That's why everybody is trying to enter the European market, to play at the European market, to use the opportunities. It's a well-regulated, reliable market. ยุโรประบุว่ารัสเซียกำลังใช้พลังงานเป็นอาวุธเพื่อหักหลังยุโรปสำหรับรัสเซียคือการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกก่อนหน้านี้แก๊สพรอมกิจการส่งออกก๊าซจากรัสเซียขู่ว่าอาจจะตัดการลำเลียงก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม 1 ไปยังยุโรปหลังจากที่หยุดไปแล้วก่อนหน้านี้10 วันเพื่อซ่อมบำรุงทุกวันนี้ยุโรปต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติผ่านการนำเข้าจากรัสเซียเกือบ 40%ก
การหาแหล่งพลังงานใหม่ๆจึงกลายเป็นภาคบังคับต่อสหภาพยุโรปในช่วงวิกฤตนี้ We have increased the import of LNG since March by 75%. We have tripled the import of LNG from the US. We have established partnerships with energy partnerships with Egypt, Azerbaijan, Algeria, Norway in order to get more, for instance, natural gas. So we have started diversification, but of course, nevertheless, we are facing challenges because the infrastructure outlay is designed for other suppliers. But I'm very confident that with all our joint efforts, we can also manage this challenge. But so far, EU has relied a lot on energy from Russia. So how does this war affect your plan to be less dependent on Russia? Yeah, once again, the war has unfortunately forced us to speed up our efforts to become less depending by investing in renewable energy production and also using all possibilities of energy saving. This is why digitalization is so important. For instance, Europe is a very urban continent. We have a huge share of cities. We have a lot of agglomerations. And we have this concept of smart cities, which means with the use of digital so say structures, devices, opportunities, we can, for instance, improve the traffic flow. We can better manage waste management. We can better distribute the consumption of energy over the entire 24-hour day cycle. So there are many opportunities where improvements are possible and savings are guaranteed. And this is something where Europe has a lot of expertise. We are ready to share it with others in the world. But in order to do this, also some investments are necessary to achieve this. การระดมทุน 800,000 ล้านยูโรเพื่อสนับสนุนการพัฒนาพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมน่าจะเป็นทางออกในระยะยาวที่ EU ยืนยันว่ามุ่งมั่นอยากจะให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีส่วนร่วมด้วยแต่ในระยะสั้นฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปคือความท้าทายเฉพาะหน้าต่อ EU ว่าจะจัดเก็บก๊าซธรรมชาติได้เพียงพอความต้องการหรือไม่หรืออาจจะต้องหันไปพึ่งพาพลังงานจากถ่านหินและน้ำมันมากขึ้นในระยะเฉพาะหน้า